a la hora una de vez yo le pregunté cuando chamaquito, vea que porque en la casa hay tantas rejas, había rejas por todos lados. Y ella me dice, bueno, porque los tecatos aquí son como zombies que son capaces de meterse y comerte tu cerebro. Pero después yo averigüé más cuando estaba en Historia del Arte, etc. Y esto es bien valenciano. Tú sabes, todo este toda esta orfebrería, todo este juego de metales, venía porque en la época medieval había alguien que era el maestro en toda esta de la reja. Y había también. No, está bien, dije nada, tranquilo. No, papi, tengo un coso de la broma, me encanta, qué bueno. Hola, Javier Cintrón acá. Soy artista, puertorro, criado en la 15, Santurce. Tengo la oportunidad de exponer aquí en este gran sitio que se llama el Café Cultura, en el Corozal, que he venido toda la vida. Y mi vecindario para mí es lo más importante. Hola, soy Javier Cintrón y vengo a hablar del vecindario de mi coro. Yo nací en el barrio El Gandul, en Santurce, la parada 15. Entre las talleres y Alto del Cabro. Esta era la barra favorita de mi papá. Mi papá era tremendo borrachón y le encantaba el party. Era un borrachito contento y yo espero que sea lo mismo, ¿no? Y el Corozal era una de sus barras favoritas porque aquí se cantaba, aquí se hacía rumbones y él cuando más contento estaba a las 8 de la noche, él podía estar cantando, haciendo un coro e improvisando. Y había varias gente como todo, que hacían unos rumbones en la esquina, que por eso se llama el coro, porque aquí la gente hacía el coro, la gente venía a tal hora y se formaba el rumbón y por ahí tú seguías para abajo y cantaba hasta que te estaba cayendo y como eras del vecindario, alguien te llevaba a tu casa. Mi propuesta aquí en Café Cultura para el vecindario del coro es más gráfico, es más línea y el concepto de la composición, de cómo puede haber tanta gente en un espacio dado, en una barra. O sea que yo lo veo como que algo que mi meta es identificar el chichorro, la fiesta, llegar y conocer a todo el mundo o llegar y no conocer a nadie. Hanguear.